Le conteur de brume vous présente Ovide, les Métamorphoses, livre 13, Acis et Galatée, Polyphème. Traduction de Georges Lafaille. Acis, qui devait le jour à Faunus et à une nymphe, fille de Symétus, faisait le bonheur de son père et de sa mère, mais plus encore le mien, car il était le seul qui eût réussi à me plaire. Il était beau, il avait 16 ans, et un léger duvet se dessinait à peine sur ses joues délicates. Sans trêve, je m'attachais à ses pas, et le cyclope au mien. Si tu me demandais ce qui l'emportait en moi, de ma haine pour le cyclope, ou de ma tendresse pour Acis, je ne saurais le dire. Elles étaient égales. Ah, que ta puissance est grande, aimable Vénus. Ainsi, ce monstre barbare, objet d'horreur pour les forêts elles-mêmes, qu'aucun étranger n'a jamais vu impunément, qui méprise l'Olympe auguste et ses dieux, ressent les effets de l'amour. En proie à une passion violente, il brûle, oubliant ses troupeaux et son antre. Maintenant, tu soignes ta personne, Polyphème. Maintenant, tu te soucies de plaire. Maintenant, tu peignes avec un râteau tes cheveux raides. Maintenant, tu prends goût à couper avec une faux ta barbe hirsute, à mirer dans l'eau et à composer ton visage farouche. Tu as contenu ton ardeur pour le meurtre, ta cruauté, ta soif démesurée du sang humain. Les vaisseaux arrivent et repartent sans danger. Cependant, Télémus, débarqué sur la côte de Sicile, au pied de l'Etna, Télémus, fils d'Érimus, qui jamais ne s'était mépris sur le vol d'un oiseau, aborde le terrible Polyphème et lui dit « Cet œil unique que tu as au milieu du front, Ulysse te le ravira. » Le cyclope de rire. « Devin stupide, répondit-il. Tu te trompes, une autre me l'a déjà ravi. » C'est ainsi qu'il se moque d'une prédiction qui ne servira de rien, quoique véritable. Tantôt, il parcourt à pas de géant le rivage qui l'accable de son poids. Tantôt, lorsqu'il est fatigué, il retourne dans son antre ténébreux. Il est une colline qui s'avance dans la mer comme une longue pointe en forme de croix, et dont les deux flancs sont baignés par les vagues. Le farouche cyclope y monte et s'assit entre les deux pentes. Ces bêtes à laine, sans être conduites par aucun guide, l'ont suivi d'elles-mêmes. Il dépose à ses pieds un pin qui lui servait de bâton, et qui aurait pu supporter des vergues. Il prend une flûte formée de 100 roseaux assemblés. Les monts tout entiers perçurent les sifflements de sa flûte pastorale. Les flots les perçurent. J'étais caché sous une roche, et je reposais sur le sein de mon Acis. J'entendis alors de loin les paroles que voici, et je les gravai dans ma mémoire. « Tu es plus blanche, Galatée, que les pétales neigeux du Troène, plus fleurie que les prés, plus élancée que l'aune, plus brillante que le cristal, plus folâtre que le chevreau, plus lisse que le coquillage poli sans trêve par les vagues, plus délicieuse que le soleil en hiver et que l'ombre en été, plus exquise que les fruits, plus majestueuse que le platane altier, plus resplendissante que la glace, plus douce que le raisin mûr, plus délicate que le duvet du cygne et que le lait caillé, et, si tu ne me fuyais pas, tu serais plus belle qu'un jardin bien arrosé. Mais cette même Galatée
est plus farouche que les taureaux indomptés, plus dure que le vieux chêne, plus fugitive que l'onde, plus insatiable que les pousses du saule et de la clématite, plus insensible que ces rochers, plus emportée que le torrent, plus orgueilleuse que le pan qu'on admire, plus violente que la flamme, plus hérissée que les ronces, plus sauvage que l'ours qui a mis bas, plus sourde que la mer, plus furieuse que le serpent sur lequel on a mis le pied. Enfin, et c'est là le principal défaut dont je voudrais pouvoir te guérir, plus prompte à fuir que le cerf pressé par des aboiements retentissants, et même que le souffle des vents impétueux. Pourtant, si tu me connaissais bien, tu regretterais de m'avoir fui, tu t'en voudrais de m'avoir fait attendre, et tu t'efforcerais de me retenir. J'ai à moi, dans les flancs de la montagne, un antre dont la roche vive forme la voûte, et où on ne sent ni les ardeurs du soleil en plein été, ni les rigueurs de l'hiver. J'ai des fruits qui font plier les branches sous leur poids. J'ai, sur les longs rameaux de mes vignes, des raisins semblables à de l'or. Et j'en ai encore d'autres que colore la pourpre. Je te les réserve tous. Toi-même, de tes propres mains, tu cueilleras des fraises fondantes, nées sous les ombrages des bois. Tu cueilleras des cornouilles en automne et des prunes. Non seulement celles qu'assombrissent les sucs noirs, mais aussi d'autres, plus estimées, qui ressemblent à de la cire nouvelle. Si tu me prends pour époux, tu ne manqueras ni de châtaignes, ni d'arbouses. Tous mes arbres seront à ton service. Tout ce troupeau m'appartient, et je possède bien d'autres bêtes qui errent dans les vallées, d'autres qui s'abritent dans les forêts, d'autres encore que je garde à l'étable dans mes grottes. Si tu m'en demandais le nombre, je ne saurais te le dire. Il n'y a que les pauvres pour compter leurs brebis. Veux-tu savoir combien les miens sont belles ? Ne t'en rapporte pas à moi. Viens ici, et tu verras toi-même comme leurs cuisses ont peine à retenir leurs mamelles gonflées. Puis, j'ai toutes les jeunes générations, les agneaux enfermés dans de chaudes bergeries, et dans d'autres des chevreaux du même âge. J'ai toujours du lait blanc, comme la neige. J'en conserve une partie pour la boire. Je fais durcir le reste avec de la pressure liquide. De moi, tu ne recevras pas seulement pour ton plaisir des présents comme en offre à peu de frais le vulgaire, des daims, des lièvres, des chevreaux, un couple de colombes ou un nid enlevé de la cime d'un arbre. J'ai trouvé, sur le sommet d'une montagne, 2 jumeaux qui pourront jouer avec toi, si semblables l'un à l'autre que tu aurais de la peine à les distinguer. 2 petits d'une ours velue. Je les ai trouvés et je me suis dit, je les garderai pour ma maîtresse. Maintenant, lève seulement ta tête au-dessus de la mer azurée. Maintenant viens, Galatée, et ne daigne pas mes présents. Assurément, je me connais bien. Je me suis vu récemment dans le reflet d'une eau limpide, et ma figure m'a plu. Regarde comme je suis grand. Jupiter dans le ciel n'a pas plus haute taille, car vous racontez toujours qu'il y a un je ne sais quel Jupiter qui règne sur le monde. Une abondante chevelure surmonte mon rude visage et ombrage mes épaules comme une forêt. Si mon corps est hérissé de poils raides et touffus, ne crois pas que ce soit laid. Il est laid pour un arbre de n'avoir point de feuilles, laid pour un cheval de n'avoir point de crinière qui couvre sa brune encolure. Les oiseaux sont revêtus de plumes, la laine sert de parure aux brebis. Pour les hommes, rien ne leur sied comme une barbe et des poils qui se dressent sur leur corps. Je n'ai qu'un œil au milieu du front, mais il ressemble à un grand bouclier. Et quoi ? Le soleil, du haut du ciel immense, n'embrasse-t-il pas l'univers du regard ?
Le soleil pourtant n'a qu'un œil. Ajoute que mon père est le souverain des mers que vous habitez. C'est lui que je t'offre pour beau-père. Daigne seulement avoir pitié de moi. Écoute les prières d'un suppliant. Il n'y a que toi au monde devant qui je fléchis le genou. Moi qui méprise Jupiter, le ciel et la foudre, qui fracasse tout. Ô fille de Nérée, je tremble devant toi. Ta colère est plus redoutable que la foudre. Et encore, je supporterais plus patiemment tes dédains si tu fuyais tous les hommes. Mais pourquoi repousser le cyclope et donner ton amour à Acis? Pourquoi préférer à mes embrasements ceux d'Acis? Enfin, qu'il se complaise en lui, et quoi qu'il m'en coûte, qu'il te plaise aussi à toi-même, Galatée. Soit. Seulement, à la première occasion, il sentira que ma force répond à ma taille. Je lui arracherai les entrailles toutes vives. Je le mettrai en pièces. Je disperserai ses membres dans les champs et aussi, puisse-t-il s'unir à toi par ce moyen, dans tes os. Car je brûle, mes feux contrariés font éruption avec d'autant plus d'impétuosité. Il me semble que l'Etna a passé en moi avec toute sa violence, et que je le porte dans ma poitrine. Et toi, Galatée, tu restes insensible. » Après ces plaintes inutiles, il se lève, car je voyais tout. Et comme le taureau dont on a déchaîné la fureur en lui enlevant sa génisse, il ne peut rester en place. Il va et vient à travers les bois et les monts qui lui sont familiers. Tout à coup, sans que nous nous en doutions, à un moment où nous étions loin de craindre un tel danger, le monstre m'aperçoit avec Acis. « Je vous vois, » nous crie-t-il. « Je vais faire en sorte que ce rendez-vous d'amour soit pour vous le dernier. » Sa voix était aussi effroyable qu'on pouvait l'attendre d'un cyclope irrité. Ce cri fit frémir l'Etna. Moi, saisi d'épouvante, je plonge dans la mer voisine. Mais le héros, issu du Symétus, avait pris la fuite en disant « Viens à mon secours, Galatée, je t'en supplie. Venez à mon secours, ô mes parents, je suis mort si vous ne me recevez pas dans votre royaume. » Le cyclope le poursuit. Il arrache de la montagne un quartier de roc et le lance en avant. Quoiqu'une extrémité atteigne seulement Acis, il en est écrasé tout entier. Alors nous faisons tout ce que les destins nous permettaient de faire. Nous lui donnons la nature de son aïeul. Sous l'énorme masse coulait un sang de pourpre, et en un instant, cette couleur commença à pâlir. Elle devint semblable à celle d'un fleuve troublé par un orage. Peu à peu, c'est une source limpide, puis le bloc qui s'est brisé s'entr'ouvre. Par les fentes surgissent les longues tiges de roseaux vigoureux, et, au creux du rocher, grondent des eaux jaillissantes. Tout à coup, ô prodige, il en sort jusqu'à la ceinture d'un jeune homme, dont le front porte une couronne de joncs enlacés autour de cornes naissantes. S'il n'était pas plus grand, s'il n'avait pas un visage azuré, ce serait Acis lui-même. Et pourtant, même sous cette forme, c'est toujours Acis, changé en fleuve, et ce fleuve a gardé l'ancien nom du héros. J'espère que ce mythe vous a plu. Si vous avez aimé ce que vous avez entendu, merci de mettre un petit like et de vous abonner à la chaîne. Votre soutien compte pour moi. À plus tard pour de nouvelles histoires.